Oke guys, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya di EasyGrab. Oke, kali ini kita akan unboxing lagi. Ada paket dari mana ini? Dari Keychron. Oke, kita buka ya. Kemarin saya order keyboard ya, nyoba keyboard seperti itu, keyboard yang mungkin sudah banyak tersebar di kalangan mungkin ya gamer atau mungkin ya cuma penggiat setup kayak gitu. Ini seperti itu. Kok susah sekali ya mukanya. Oke, gini aja nggak apa-apa lah. Ini sudah ini bentar. Oke, kita buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini juga seret. Ini juga seret. That's right. Oh, ini cuma masih belum. Iya kayaknya. Oh iya. Nah, ini juga. Nah, oke. Kita taruh dulu. Kita buka isi paketnya. Ternyata pengiriman parcel. Saya kemarin memakai parcel ya. Ini ya, kurirnya nih, parcel nih. Cepet sih, next day ininya pengirimannya. Oke, selanjutnya kita buka ini. Wow, kok jadi takut ya saya. Wow, that's hard. Tada. Nah, tada. Oke, saya belinya di officialnya Keychron. Oke, garansi resmi 1 tahun. Saya beli di Keychron K3 version 2, hot swappable white, backlight, low profile switch, dengan switchnya itu dengan warna blue switch. Oke, harganya 1350. Oke, kita simpan dulu. Kemudian kita buka keyboardnya. Wah, premium sekali ya. Serasa kayak barang mewah gitu. Oke, kita buka. Kita buka. Sudah terbuka. Oke, kita lihat. Keychron K3 version kedua ya. A sleek, compact, low profile wireless mechanical keyboard. A tactile mechanical keyboard for peak productivity. Oke, kita buka. Wow, bagusnya. Tampilan pertama ada ini busanya. Kemudian ada ini manual user. Tata caranya. Oke, connect bluetooth, kemudian connect cable, kemudian ada lagi ching like effect, kemudian disable auto sleep, kemudian ada switch within function, kemudian remap, dan factory reset. Oke,
Oke, kita simpan dulu. Kita buka. Yang pertama ini adalah kabelnya. Kabelnya itu USB to Type C, USB 3, oh enggak sih, USB biasa, USB 2 kalau saya 1 2 itu apa namanya, Type C. Kemudian ini ada lagi capnya. Wow, that's right. Kemudian selanjutnya adalah untuk ngambil ininya ya, ngambil capnya. Oke, kita simpan dulu. Selanjutnya adalah keyboardnya. Wow, this is apa lagi ya ini? Bentar. Oh, ada manual booknya. Oke, kita baca nanti. Sudah tidak ada. Selanjutnya adalah keyboardnya. Wow, it's premium guys. Oh, ada tutupnya juga. That's right. Ada Bluetooth off cable, Windows, Android, Mac OS. Nah ini biru ini ya. Oke. Wow, that's right. Wow. Solid ya, memang berat, tapi ya memang seperti ini. Belakangnya ini ada untuk sandarannya ya, ada dua sandarannya yang kecil. Ini mungkin agak naik dikit ya, nggak terasa sih kalau enggak, cuma naik dikit. Kemudian yang selanjutnya naiknya mungkin banyak. That's right. Ini ya, slim ya ini. Good ya. Oke, kita coba di on kan. Wow, kelihatan nggak? Kelihatan nyala nggak? Coba di FN mana? Tuh kontrol. Tadi apa ya? Oke, kita lihat dulu karena saya masih pengguna awal. Nah, coba kita lihat. Untuk mengaktifkan lampu atau RGB versionnya, kalau yang RGB version, press light effect key, FN anak panah, atau mungkin ini masih ini ya. Oh, dia mencari. Oke, kita coba pakai Android ya. Kita coba pakai Android di Bluetoothnya, nanti tertera apa ya? Mana ini? New pair. FN1, coba FN dengan huruf 1. Sebentar, kita taruh sini dulu untuk HP-nya.
kemudian kita Fn1 dan attack ya, atau win sudah, Android sudah. Oh, seperti itu guys. Kok tidak terdeteksi ya? Ini kita coba lagi. Bluetooth di off kan, kemudian Bluetooth Bluetooth off. Kalau sini off, kalau ini kabel. Ini Bluetooth coba. Oke. Adakah sesuatu yang muncul di available di sini? Coba. Belum masuk ya. Fn for Fn plus 1 for 4 detik. Fn plus 1 4 detik. Oke. That's right. Wah, ini gara-gara nggak apa namanya, nggak baca ini penting ini teman-teman. Oke, kita koneksikan pair. Oke, sudah connect ya. Oke, coba kita menulis di note ya. Mana note? Hey guys, note mungkin di sinilah. Oke, title tes. Enter. Oh, that's right. Kalau ya, ini adalah ini caps lock ini. Wah, adalah percobaan untuk tes keyboard dari Keychron. Oke, coba dibesarkan. Oh, tidak bisa. Spasi. Oke, sudah bisa ya. 1 2 3 4. Sip. Saya kira bagus nih untuk keyboard saya mendatang. Untuk pengganti keyboard saya yang lama. Saya itu saya menggunakan keyboardnya nih, Rexus ini. Oke, ya sudah agak bosan sih seperti itu ya, jadi ya diperbarui gitu. Oke, terima kasih guys. Sementara ini dulu yang bisa saya berikan ke kalian. Semoga kedepannya bisa menggunakannya lebih baik. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.